Nuam ziahziah e. Phatna biakpiakna a kilui mimal khat ciat Topa in thakin ah thupha hong pia ta hen. Tuni i thulu dingin ah Salvation in New Testament, ahih kei leh New Testament Thuciam Thak gen hotkhiatna ci-in ah thulu guang nuam hi hang. Lai Siangtho bulphuh dingin ah maikal a i cell group Lai Siangtho mun ahih manin ah tawm malep nuam hang ei. Lai Siangtho bu ahi zong, iPad ahi zong, phone ahi zongin ah lemciat ni in ah Luka lian 13, Luka lian 13, a neu 1 panin ah 10 dong sim nuam hi hang. Cell group ah bel a neu 1 pan 35 hi in ah, a neu 1 pan 10 dong sim khawm ni maw? Lai Siangtho bu na puak kei uh leh, iPad na puak kei uh leh, na phone uh na en un ah, Luka 13 a neu 1 panin ah 10 dong sim khawm ni. Tua laitakin ci ni leh, tua lai-a om mi pawlkhat in Jesu kiangah, Galilee mite in Pasian kiangah biakna pia-in a om laitakin Pilat in a thah mite thu a gen hi. Jesu in amaute kiangah, tua bangin hih Galilee mite kithat ahih manin Galilee midangte khempeuh sangin hih a kithat mite a mawhna uh lianzaw hi ci-in ngaihsun na hi uh hiam? Hi lo hi. Ken kong ci-in ah, na mawhna uh panin na kisik kei uh leh amaute mah bangin note zong na si ding uh hi. Tua ahih kei leh Siloam tuibem gei-a tausang a puk lai-in a denlup mi 18te bangci ngaihsut na hi uh hiam? Hih bangin a sih manun Jerusalem khua sunga a teng midangte sangin a mawhna uh lianzaw hi ci-in ngaihsun na hi uh hiam? Hi lo hi. Ken kong ci-in ah, na mawhna uh panun na kisik kei uh leh note zong amaute mah bangin na si ding uh hi, a ci hi. Tua ciangin Jesu in amaute kiangah thugentehna khat gen a, mi khat in a lo lai-ah theikung khat a suansak hi. Theigah a lo dingin a pai ciangin bangmah na gah lo hi. Tua ahih manin amah in a lo khopa kiangah, a beisa kum 3 sung theigah lo dingin ka pai zelzel a, ahi zongin gah lo hi. Tua ahih manin phuk in, bang hangin lo sung mawk nawngkaisak ding ahi hiam, ci hi. Tua ciangin lo khopa in, Topa aw, tukum sung zong hih bangmah in omsak lai phot in, a phungkim kotto in eklei ka sung ding hi. Kum kik ciangin hong gah leh a hoih hi pah ding hi. Ahi zongin hong gah kei veve leh i phuk ding hi, ci-in a dawng hi, a ci hi. Tuna ciang ci mai ni maw, kua ciang dong. Topa kammal a sim a za mimal khat ciat Topan thupha hong pia hen. Hai le. Tuni-in ah tomcing tha la khawm nuam em in ah, a masa in i khut lam ngeingai ding i vekpi in ah, khut a lam thei lo khawng i om kha a, thagui a dam pha mel lo cih khawng maw, om thei maw, tua table exception ci ni, Mangpau dan in ah, Kawlpau in ah chuan chiat. Khut lam ziahziah lai ding ning ua, hici hih dih bo. Khut lam khempeuh Topan thakin thupha hong pia hen aw. Amen. Khut lam khempeuh Topan thakin thupha hong pia hen aw. Amen. Piana to a ding thei khempeuh kha ni thum ding dih bo. A ding khempeuh Topan thakin thupha hong pia hen aw. A ding khempeuh Topan thupha hong pia hen aw. Amen. Khut beng ziahziah, khut beng ziahziah. Khut beng ziahziah, lungdam ei, na tu kik bo, na tu kik bo. Khut lap theihna, din theihna cih khawng Topa hong hehpihna hang bek mah hi ei. Topa hang bek mah hi. Tuni-in ah antigen hotkhiatna ci-in ah thulu neu thum guang nuam. A masa-in ah Mangpau in ah justification ci-in ah, Nihna ah sanctification. Thumna ah glorification ci-in ah. Khatna mawhmaisakna, ahih kei leh diktanna. Nihna ah siangthona. Thumna ah minthanna ci-in ah tomcing lungngai khawm nuam ing. A masa mawhmaisakna. Mawhmaisakna i cih pen kha le mite mawhna maisak ing a ci, khut lam in ci leng, pawlkhat in lam pah dingin ah, pawlkhat in ah tua a lamte pen en ngiungeu kha ding hi ve. Ahih kei leh ka maisak takpi hiam ci-in ah kidong lehang haksa mahmah hi. Mi mawhna maisakna. Topa thungetna, vantunga om kote Pa aw ci simsuk daudau in a tawpna, kote tunga hong mawhte ka maisak uh mah bangin kote mawhna zong hong maisak in ci hi mawk in ah. Ei tunga hong mawhte i maisak banga ei mawhna hong kimaisak pan ding hi mawk ahih cianga vaisahpi ahi ve tu lai pau leh. Ahi hia? Hi maw hi lo? Hi maw hi lo? Hi ahi ve, haksa mahmah ahi ve. Mi mawhna maisak ding cih pen. Maisak peuhmah hiang ka neu lai-a zia pang simmawh bel ka si dong mangngilh kei ding ci mawk hi cianga maisak loin a mangngilh lo cihna hi. Tua ahih manin ah mawh maisakna i cih pen mawhna, mi mawh i maisak, ei mawhna hong kimaisak in, ei mawhna hong kimaisak tang tak ciangin ah ei pen dik a tang thei pan, mawhna a nei nawn lo thei pan hi mawk ahih manin ah justification i cih, mawh maisakna, diktanna i cih pen haksa mahmah thu hi. Tua ahih manin i Lai Siangtho sung en lehang Galilee mite pen Paisan pawi hun in ah Jerusalem khua biakpiakna pia dinga, Paisan pawi pia dinga a pai pen Rome Empire a khut sungah om in, tua sungah Judah-te i governor pa, Judah-te governor pa Titus in ah, tua Galilee gam pana hong pai biakpiakna pia dingte pen aman na na that mawk ahi ve. Na na that mawk hi. Bang a ciang hi lai hiam cih leh tua sungah lutsakin, biakpiakna piasakin, ahi zongin ah pusuaksak lo mawk ahi ve. Jerusalem khua pusuaksak nawn lo ahih manin ah Jerusalem khua sungah pen an nek ding, tui dawn ding om nawn lo ahih manin ah tua sungah Judah mite le Rome-te kinak vat mahmah hi ve. Kum tampi tak tua sung panin ah kipanin ah kilang neihna, kidona hong om hi. Galilee mite cih pen a taktak Lai Siangtho siamte'n a genna uh ah Judah mite mah hi ding hi ci-in um hi. Galilee khua ah a ten man un ah Galilee mi a kici hi in ah. Khat veivei ei Zomite le hih Judah mite, Israel mite khawng i kibatna tam, a tam lam tel semsem ing. Tam semsem sa hi. Zomite bang diakdiak khuadang khat hi leh i mipih sapih mah hi napi in ah kituam neih se thei a. Amau zong tua pana hong pai ei tak cianga tuam neih se, tuam neih se uh hi. Bek tham lo in a Lai Siangtho gen mah Galilee mite tua dana a tuang mite pen a mawhna uh a lian deuh hi ahi tam ci-in a mawhsak uh hi. A tuak lote pen a mawhna uh a tawm deuh ahih kei leh a mawh lo deuh ahi tam ci-in a mawh, tua dan khatin a ngaihsun uh hi. Leitungah mihingte i tentan nai khat zong kah kul lo i siam pen mi mawhsakna ahi ve. Mi khatpeuh sihna thuakkhiatna, natna khatpeuh thuakkhiatna, beidonna, gentheihna khatpeuh tuak le thuakkhiatna hi leh i kam pan zong a paukhia om in, a paukhia lo zong om in, ahi zongin ah i lungsim pana hong suak masa hilhhilh a kul lo, sinsin a kul lo bang hiam cih leh tua hang hi inteh. Thuak deuh hen, tua hang ahi ve leh, a mawhna uh lian deuh ahi ve leh, A pau kidawm lo zaw deuh ahi ve le, ahih kei leh tua hang ahi ve, a gamtatna taci ven, taci ven, a taci ahi ve kici ziauziau in ah, a pau khia le a pau khia lo bek kilamdang in, tawm a pau le tam a pau bek kilamdang in ah, mi mawhsakna pen mihingte pen kisiam mahmah hi. Tua ahih manin ah Lai Siangtho gen mah bangin Jesu in ah, no, tua lai-a Titus i governor pa i a thah mite pen a mawhna lianzaw dingin ngaihsun na hi uh hiam? Tua thahna thuak lo Galilee midangte pen mawh a nei lo ding dan ngaihsun na hi uh hiam? Tua ahih manin note zong tua banga a ngaihsunte, tua banga a mawhmatte, tua banga a mutte zong na mawhna pan na kisik kei uh leh no zong mawhna thaman sihna dan na thuak ding uh hi. Tua ahih manin ah kisik un, na mawhna pan kisik un ci-in ah na na gen hi. Tua ahih manin mawhmaisakna i ngah theih nadingin, dik kisakna, diktanna i ngah theih nadingin kisikna kisam mahmah hi. Kisim mahmah. Tuiphumpa Johan in ah, na mawhnate kisik un ah tui kiphum un. Pentecost pawi ni in ah Kha Siangtho hong kibuak khit tak ciangin ah Peter in ah, na mawhna uh pan kisik un ci. Kha Siangtho hong kibuak tak ciang ei pen Kha Siangtho ciaptehna thakhat a kingah pah hi lo hi. I mawhna pan kisikin Jesu in Pa le Topa i san tak ciang Kha Siangtho ciaptehna a kingah pan ahi hi. Tua ahih manin kisikna om lo in ah, kikhelna om lo a, kisikna om lo in ah, mawhmaisakna om lo ahi ve. Mawhmaisakna om lo, bang hang a diktang thei mawk ding? Jesu in ah mimawhte a it hi in ah, mawhna a deih hi peuhmah lo hi. Mawhna a ip lah hi peuhmah lo hi, tua mawh neite a ip lah bek hi ve. Tuni in ah mi tampi takte kisikna thu pen kingaihsun kha lo, kingaihsun kha lo, gupkhiatna i a nambat khatna, Thuciam Thak i gen gupkhiatna i nambat khatna pen bang hiam, kisikna. Tuni in na kisik taktak hiam, na kisik taktak hiam? Kisik cih pen hun bang, bang hun lai hiam aw khat a, na mawhna na bawlte tun na bawl lai leh kisik lo cihna hi. Hun khat lai-a na gamtattate tun na gamtatta lai leh kisikna om lo, kikhelna om lo cihna hi. Gam nihna i om lai-a, tenate Topa in ah i kampau a ngaidam hen a, gam nihna i om lai, ahih kei leh hun khat lai-a i tangthu gelhte, i tangthu gelhte Topa kiangah kisikna i ngen hiam? Ei Khristiante, Pasian tate in ah tua dan a gen ding, teci pan ding kilawm mah i sa hiam? Naute, ngaihsut huai mahmah hi. I gen bangin a hong tangtung ding hi leh na thuak ngam ding hiam? Na innkuanpihte in thuak takpi hi leh na lung a kim ding hiam? Tuate kisikna i nget a kul hi. A kisikna, Pasian tungah kisikna, a beisa i nuntakna, a beisa i gamtatna, a beisa teci i pannate Pasian mai-ah hamphatna i ngah theih nadinga i kampau khiatte kisikna in i ngenna hiam? Te naute, a beisa i nu le pate i simmawh khakna, nu le pate thu i man lohna kisikna i neina hiam? A beisa na pasal na thu na man lohna, na pasal na gensiat khakna, na pasal na zahpihna, na pasal vang na piak lohna, a beisa in ah na zi, na tate, na pumpi zah in ah na it zawh lohna, na lungduai zawh lohna, na huai zawh lohnate na kisik hiam? Pasian kammal Lai Siangtho pen lang nih a hiam namsau bangin ah khauh ahih manin i kisik kei leh leitungah na vawh bangin na at ding hi ci Lai Siangtho in. I kisik a ahih leh hehpihna hong pai pan ahi ve. A kisik lote a hehpihna hong pai mah lo. Kisik takte mawhmaisakna, mi tawh mawhmaisakna in ah hehpihna hangin a diktanna, dik kisakna hong pai pan ahi hi, ute naute. A beisa in ah na nungak lai, na tangval lai in ah, ahih kei leh nupi papi sa na hi phial zongin, a beisa in ah na zi ahi lo khat tawh, numei dang khat tawh na omkhawm kha ngei hiam? A beisa in ah na pasal ahi lo pasal dang khat tawh na omkhawm kha ngei hiam? Pasian mai-ah kisikna, mawhsutna na nei hiam? Na neih kei leh tua i thaman hih leitungah na at ding hi. Na kisik taktak a leh tua kipanin na pasal thu mangin, na pasal zahtakin, na pasal pahtawi-in vangpia in. Na kisik taktak a leh na nuntakna ah na zi na tate peuh tung mahmah, na khut peuhmah nga nawn loin, na khe nga nawn loin, na kisik taktak a leh na zi bek tawh angkawmin, na kisik taktak a leh na pasal bek tawh angkawm ding hi teh tua kipan. Tua in a kisikna man taktak ahi. Na kisik taktak leh na pa pen pa dinmun a koihin zahtakin, na nu zong nu dinmun a koihin, nu le pa thumanna a, nidangin na mang ngei nawn kei, na mang ngei kei phial zongin, tu-in a na manna in a kisikna ahi. Kisikna i a gah a kimukhia thei tua ahi hi, ute naute. Pasian kammal pen lei le van a maimang dongin maimang kilamdang lo ding ahih manin, kip nginnget ding, kilaih lo ding ahih manin ah, i pasal khawng i simmawh khak a, i zahtak kei khak a, vang i piak kei khak leh, a thu khawng i man kei khak leh, na pasal i vaksa, na pasal i makaihsa in ah na khang tawntung in ah Pasian hong koih lel ding hi. Na zi na tate khawng it loin zawhthawh bawl in ah, simmawh bawl in, kei hat tang, ken zong zo tang ci-in ah na awlmawh kei khak leh, Pasian in nang tawh lim le mel sun a bawl ahih manin ah, na kisik kei a, na khel kei a ahih leh, nidang a nang na gamtat bangin na gamtattat lai leh, na zi na ta vaksa in ah Pasian in hong koih ziau lel ding hi. Leitung na dam sung teng lauhuai mahmah hi. Leitung i cih pen Pasian kammal gen bangin ah pai mawk hi, ute naute. Tua ahih manin a beisa i gamtat khelhna, kei a beisa i sep khelhna, i pau khelhnate panin ah kisikna i neih theih tak ciangin ah eite in ah mawhmaisakna, diktanna, Pasian i hehpihna sungah hong huam ahih manin en a nei thei pan hi. Tua ahih manin i pu Adam le Eva sung tung pan a i ngah luahsuk mawhna hangin hong mengkhia mawhna tuamtuamte khempeuh, tuate kisik in ah Topa mai-ah i thum tak ciang Topa in hong maisak in, i mawhnate hong maisak in, diktanna hoih lopi mah mi hoih, gilopi mah mi dik, siang lopi mah mi siangtho i tanna in ah i kisikna, kisik in ah Pa kiangah i zotna, i thumna in ah, tua in ah diktanna, justification, diktanna, mawhmaisakna i ngahna ahi. Tua in ah gupkhiatna. Halleluiah. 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 Tua ahih manin piangthaksa tampi tak a paipi khat a kisik khin, Pasian i mawhmaisakna a ngah khinsa, piangthaksa, Jesu Honpa le Topa sang khinsate adingin zong nisim a i paukhelh, i khelh, i gamtat khelhnate, i kisik ding, Pasian kiangah i thum pahpah ding a thupi ahi. Kisik cinah a zing cianginah tuni-a i pau teng mah pau veve ci, kisik ci om lo. Tuni-a i gamtat teng mah zing ciang gamtat veve ci pen kisikna man taktak hi lo hi. Tua dana i hih kik khakkhakte pawl pen hih leitung mah thaman ngah ding hiang. Lauhuai mahmah hi cin gen nuam hiang te naute. Topa in telsiam ding mimal khat ciat thupha hong pia ta hen. Siangthona, sanctification. A neu 6na gen leng, sim leng. Tua ciangin Jesu in amaute kiangah thugentehna khat gen a, mi khat in a lo lai-ah theikung khat a suansak hi. Theigah a lo dingin a pai ciangin bangmah na gah lo hi. Tua ahih manin amah in a lo khopa kiangah a beisa kum 3 sung theigah lo dingin ka pai zelzel a, ahi zongin gah lo hi. Tua ahih manin phuk in, bang hangin lo sung mawk nawngkaisak ding ahi hiam, a ci hi. Tua ciangin lo khopa in, Topa aw, tukum sung zong hih bangmahin omsak lai phot in, a phungkim kotto in eklei ka sung ding hi. Kum kik ciangin hong gah leh a hoih hi pah ding hi. Ahi zongin hong gah kei veve leh i phuk ding hi, ci-in a dawng hi, a ci hi. Te naute, Jesu ka Topa hi, Jesu ka Honpa hi i cih khit ciang i siangtho ding a hong deih Pasian ahi hi. I lungsim siangtho ding hong deih Pasian ahi hi. I pumpi siangtho ding hong deih Pasian ahi hi. I gamtatna, i ngaihsutna a siangtho ding hong deih Pasian ahi hi. Kha Siangtho gah nam kuate i gahkhia dinga hong deih Pasian ahi hi. Ut bangbanga gamtat ding, ut bangbanga pheng om ding hong deih Pasian hi lo hi. Tua man tuni nang le kei in ah i neih Jesu i pom khit ciang, i san khit ciangin ah hih i pumpi pen ei a hi nawn lo, Jesu a hi ta. Ei a nungta hi nawn lo, Jesu a nungta hi ta. Pasian Kha Siangtho tenna biakinnpi ahih manin ah ut bangbanga gamtat ding, ut bangbanga ninsak ding hi peuhmah lo hi. Inn ah mi hong pai tak ciangin ah ut bangin ah i phah zihziah ngei phial zongin ah, zin hong pai dingte, lenglang pai dingte pen ahi thei zah in ah kisiangthosak in ah kinamtuisak hi. Namtui za hong kikap in, deihtak mun kiphiat in, kihup sitset in ah, nai bangzah hong pai ding. Tua mah bang mikangten pen genkhol lo a kong kiu ziau a kihawh pen zadah mahmah hi ve. Bang hang, a inn uh hong pai leng la khempeuh thupi ngaihsut ahi ve mah. Zahtakpi ahi. Tua ahih manin America teng i hih manin ah ei zong, veng khat i phial zongin, unau khat i phial zongin, i kihawh ding leng kongkhak kikiuh ziauziaute pawl zong kidophuai ta hi. Kong hawh thei uh diam, na man uh diam? Phone tawh kidong phot, message tawh kikhak phot, tuhun pen media hun ahih manin lem mahmah ta. Tua mah bang i nang leng la khat hi thei leh i zan luppuan nangawn, i lupna khan nangawn pen hong bel hong en sam kei un cin ah. Ahi zong leh i leng laten lamet lopi in ah hong en vat khal, koi na lupna khan uh, koi teng i khan bang e cin khuadak khal zong ready ding a, siangtho sitset ding a i koih ding thupi mahmah hi. Tua manin hih siangthona pen thupi mahmah hi, Jesu i neih khit ciang. Tua ahih manin a beisa in ah zu le sa tawh ahi zongin ah, a beisa in ah numei pasal tawh a thangtan ngei pa na hih khak leh zong, A beisa in ah mi gensia den, mi huiphan den, mi mawhna den a, Galilee mite dan a mi mawhna a kawkkawk khat na hi leh zong, tu-in ah na lungsim siangthosak in, na pumpi zong siangthosak in, na ngaihsutna zong siangthosak in. Tua dingah Jesu in hong gumkhia hi. Kha Siangtho gah nam kuate gahkhia dingah hong deih hi. Gah masa pen itna, itte i mawhna ki-en en khol lo hi. A hoihna bek kimu hi. Itte kigensia lo hi. Itte kigum, kihum lai, kihuai lai ei ve. I muhdahte, i et phat, i et theih phat mel lote, tua tuam khat hi. Tua ahih manin itna i gahkhiatsak ding. I nasepna khawng zong nuam lo kha mah ding hi. Pawlkhatte in ah kuhpai sipuai nei leng nasep nuam ding ci. Hi peuhmah kei, kuhpai sipuai kum tampi tak sushi sai len ung. Vaisah peuhmah hi. Tulai pau leh zingsang nai 7 tung lian company ten sai zauh vila ci. Ho kei. Tha bang dah khol liang. Nitak ei vai nei cia in ah, cia baih nuam in ah, ဒီနေ့ ချုပ်နာရီထိနေရမယ်နော် ci. Ha. La pian bi hi ta hi ve. Company ten hong uk ahi ve. Company ten rule nei in ah tua zah kikal kha khat in ah van vai khamtang ding ci. Limtak na nasep kei leh sai a la nuam tam hi ci. Hong chengcheuh den kei lai. Tua leh i nasepna pan a, i kim i pam a, mi vom mi kang i seppihte in ah siangtho kei ciang complain thei lai, ahih kei leh vak sansan ci zongin ah tua ci, tua ci. Ci-in ah hong complain thei lai. Hong complain, company te kheng hong tai leh pen zingsang a kon nitak nai cin mah i sai hong kiteng thei ahi ve. Tua leh health department te hong pai. Maw, cian mah i te hong sitsi, kha thum khat vei maw, kum khat nih vei maw hong sitsi te, tua te in ah complain zong thei in ah, i sai pen bang hun bang hun hong kiteng thei hi lai. Na sai pen 20,000, 30,000 bei a franchise na lei phial zong a pen ni khat thu a theih khol lo, ngin nei lo na sai a kiteng thei lai. Mi khat hong pai ding in ah ama cidam lohnate kithei lo in ah, na sushi ka nek leh ka gilna na zato ka pai a, kei leh sikhan ka pai in ah ci-in ah, Sydney te kawm in ah amau, tulai Sydney te hong a muh puaisa tam mahmah hi. Hih vai taya na suai leh a lang ken ngah ding ci-in ah, tua dan a na a sem nuam tam mahmah hi. Tua ahih manin ah kuhpai sai nasep cih khawng, kuhpai sipuai khawng na baih hi lo. Na i sate i kuan tak ciangin i seppihte tawh i buaina tuam. Pawlkhat ten ei mi le ei mi makai khawm le zong nuam, ei pau tawh kiho thei cin. Pawlkhat ten ei mi le ei mi hi leng khuan nget haksa zaw ci zong om zel maw. A mikang mi, minam dang hi leh lah i deih bangah kigen thei lo lah ci sek zel mah tawh. Ahih kei leh ei tawh kilevel pia Nepal te, Somalia te khawng, ei dan a namneu khat makai khat hi leh pen bel a thu kimang nuam lo lai sawnsawn mah tawh. Vai haksa mahmah hi, koikoi a nasep a baih hi lo. Ahi zongin a mikangte le Korea te amah gen zel le hang a hoih ka sakna, I like my job. Zingsang pai in ah ka nasep nuamsa ing ci. Nitak ciang a lai, tuni ka nasep nuam lua hi ci, nuam a sa maw, nuamsa bek lo. Ahi a kam pan a nuamsa, nuamsa, nuamsa ci, kum kivei, kum kiveivei in ah. Tua in a lungnuamsak, a lungnuamsak ahih ciang a pumpi cidam in a sem zo in ah no suah sitset. Pawlkhatte tua ci lo, zingsang pai in ah, tuni ka nasep bel, oh, hoi, kha khat ka sem zo ta maw, kal khat ka sem zo ta maw, ci den kei, ahi hang sep zawh kum 5 bang dong bang khawl thei tuan lo mah tawh. Nisim a thum nen thapai tate mahmah hehpih huai sang. Tua ahih manin ah ka nasep nuam in, ka nasep mah hoih pen cici leleng i lung a nuam hi zel, i pumpi zong cidam hi pah lel hi. Tua ahih manin i lungsim siangtho ding, pumpi siangthona kisam mahmah hi. Nung nilai ni-in ah sianu tawh mopawi bawl kik ko ve maw. Mopuan na silh dia ka cih leh liang ciang ci-in. Kei bang bel a ut leh bawh silhsak lel dia ci a. Kawm thei lo le cia maw. Aw, cina a thak lei ning ci kha dih bel lau veve kai ve. Tawm man lo pi 300, 400, 500 bang man ai cianga. A tungah bel Nipi ni khawng hileh mi tamzaw ding, Sani ni khawng hileh mi tamzaw ding ci ngaihsunsun inah. Bang bai zong a ni mah hileh ci. Kal nih sap banga khensat inah. Upaten zong itna tak tawh tuma kha nih laiphial banga biakinn a bawl ding khensatna matan hong tensak inah. Ahi zong inah tua bel a taktak cianga ngaihsut haksa veve. Bem cin nilai ni hi maw kai ciang. A tawpna thu ngen inah ka gel uh ciang uah kipsak suak in. Ka deihna bulpi uh pen bang hiam cih khatna ah Pasian in kum 20 sung tawntung cidam taka hong tonpih, hong zawhpih lungdam kohna. I siam man, i cin man hi peuhmah lo, ama nasepna ah Topa in hong zawhpih, hong tonpih lungdam mahmah. Leitung mi tampi takte inah nupa suak napi inah suan le paak nei lo. Tun ko Sian Kim nei. Lungdam lua hi mai. Na tam mahmah lungdamna. A nihna ah ei pawlpi sung ahi zongin, online pana hong kikhawmte zong, hong ente ahi zongin ah, kuakua inah, nupa kopte inah hih kitenna thupisakin, mailamah millionaire khawng suakin, a nei zo zaw deuhten hotel lianpipi khawngah kiten zawh kum tua zah lungdam kohna ci hong kham ding inah, kei taka nasia taka bawl ding a. Ciang pawlkhatten biakinn mah bawl ding a, pawlkhatten pakhuan khawngah kiten zawh kum bangzah cih deuh bawl ding hang a, pawlkhatten ah mun tuamtuam ah a bawl om ding hang a. Ahi zongin ah pawlkhatte pen a diakdiak ei papite bel tua dante pawl pen kan kuat pahpah mawk ei cianga, zumawi e tha dah lele cin, inn khawng bawl ziau ding ci ahi zongin ah, inn nih inn thum khawng kiguai, ahih kei leh innkuan bekin bawl ziau ding, ahih kei leh Facebook ah post ziau ding, kiten kum tua zah cih khawng mah tawh. Pasalte tua lamah pen i vok tam baih mahmah hi ve. Kilungkim baih mah, sum zong tetta maw. Ahi zongin ah, deihna pi a pen nupa kopte kitenna thupisakin, i kitenna hangin a khat le khat nupa kikal nosuah ding, ki-itna khang semsem ding. Tua pen i tate in hong mu ding a, aw, ka nu le ka pa kiteng, ka nu le ka pa ki-it mahmah mawk hi. Ka nu le ka pa kiten zawh kum 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50, 55, 60. Cina. Carol le Nick Meyer te nupa hong huau khuankhuan in ah, Pastor Thang, ko ka kiten zawh kum 60 pha ta. Ko nupa nong bat nadingin ah a zah thum na hanciam uh kul ding hi ci. Okay. It's coming ka ci ve. Amen. Enate. I nupa kal tua in hong ki-itsak semsem hi. Kikam kinialna le tuamtuamte bel a leitung bei dongah i sin toto ding, i phut toto ding hi lo lai. Ahi a leh. Ko kitawng ngei kei hong ci teng tu ci leng i vekpi a ding dih ve maw. Tua le i taten, aw, kitenna thupi mahmah mawk hi. Nupa suah theihna bel le bel pai in ah kiciahpih ziau leng, ahih kei leh zuma le mathuh ziau leng, ahih kei leh kitaipih ziau leng, ahih kei leh bang khat hih ziau leng, nupa suak thei lua hi lo maw cih pen America leitanga Pasian kihta lo, Pasian thu um lo, biakinn a tung khol lo, ei i muh pak third class a cih a seniam pente ngaihsutna le gamtatna tua hi mawk hi. En i khuadak ciang tua teng mu ahih ciang ahi ding kisa hi. Tua manin i taten tua bang ngaihsutna hong neih loh nading, i taten tua bang lampi hong zuih loh nading, i taten tuate hong etteh loh nadinga pen nu le pate in ah i kiten zawh kum tua zah cin, tua zah cin ci-in ah hanciam in a deihtakin ah i bawl toto ding thupi mahmah hi. A hang tuamtuam tawh mopawi bang bawl thei lo in ah mopuan bang i silh kei leh hong kawmpak deihdeih takah kizaih zilzial ding ve. Amen. Pawlkhatten, nu, no, na mopawi puan uh mu kei si nge cil. Phamawh kei, a beisate kila kik thei lo lo. Cameraman siam mahmah hi, deihtak kawm zilzial kilaih ding ah ka mopuan uh ci ziau ding maw. I tate pen kiteng un, tua ci un ci-a, aw heu lianga, sat kei liang phial a i cih sangin maw, en kiten zawh kum tua zah lungdam kohna ci leng beh amau, aw, na nung uh hong zui nung ei, ci zaw hi. Tuhun ciang kicih vava khawngte pawl uh thu kimang zo lo zaw in ah, tua dana i lah tak ciangin ah i taten sang thei zaw mawk hi ve. Sang thei zaw mawk hi. Tua ahih manin ah nu le paten mailamah hoih a saten hanciam ding hang a, kiten zawh kum tua zah cin lungdam kohna bawl ding hi. Pawlpite in ah nek le dawn hong sik ka lung uh dam mahmah. Mimal le innkuanten zong van hong tawi tawh, sum le pai hong tawi kei. Kei bang upa te kiang hehpihna tawh thusa dan peuhmah i ngeina hi hang, koih lo ding hi hang ka cih pen na kiphul teitei maw ka ci a, ka leisei mawk peuhmah bang bai zong ci tentan le hang, a gilo tang, a khel tangtang ding man ci-in ah Upa Kap Tawng in hong tu in ah tampi tak hong pia hi teh, ka lung uh dam mahmah. Ahi hang kisuang mahmah uh, kisuang mahmah uh. Sep le bawl uh, biakinn sep tuamtuam hong diangte khempeuh lungdam mahmah. Hong pai pawlpi mite khempeuh lungdam mahmah. Hong pai zo lote zong a hang tuamtuam tawh, ahih man lahna tuamtuam tawh hi. Telsiam ung. Hoih i sak ai leh mailamah i tate i thuhilhna hi, i tate i lamlahna hi, i tate i pattahna hi. A sangsiam dingin Topa'n thupha hong pia hen. Sianthona i cih pen bang hiam cih leh, nupi papite a ding bek hi lo, nungak tangvalte a ding thupi mahmah hi. Tuma kum 3 lai-in ah khatvei gen ning hi a, nungak khat le tangval khat kingai mahmah hi ve. A tangval pa in a bang ci hiam cih leh, lawm aw, nang pen hong tenpih ding ka hih manin ang kikawm ni, ang kikawm ni ci hi. A lawmnu'n zong ngai mahmah hi. Ahi hang a lawm ngaihpa i tulai pau le a offer pen, a ngetna pen haksa sa mahmah hi. Thu ngen ni, thu ngen ni, thu mi khat men Topa aw, hih ka lawm ngaihpa pen ka khangtawna ding, ka pasal dingin ah ka ngaih ngiat hi. Amah khahsuah ngam keng. Amah khahsuah leng mailamah kua pasal, kua pasal tawh ka kiteng zongin ah ka lungkim in um keng. Ahi zongin ah tun ka lawm ngaihpa'n tenpih dinga ka ngaihpa in ah nang hong tenpih ding hi ing, ang kikawm ding hi hang ci-in ah hong ngen hi. Bangci khensat ding ka hiam ci-in Pasian dong hi. Tua tak ciang pastor pa dong hi. Pastor pa'n na lawm ngaihpa'n tua hong offer ahih leh Pasian kammal Lai Siangtho in phal lo hi manin no ci-in a lungsim hong laih lai ahih leh, a lungsim hong khel kik ahih leh, itna man taktak tawh hong it ahih manin tenpihna, a lungsim hong khel nop nawn kei a ahih leh, tua bek mah a cih tentan leh na lungsim kizo in ci-in pastor pa'n gen hi. Tua tak ciang aman zong, okay, Pasian in ah ka thunget, siapa aw, Pasian ka thunget nang tungtawnin ah hong dawng hi ding hi. Ka lawm ngaihpa kiang no ka ci ding hi, ci. Te naute, Jesu i neih khit tak ciang maw, i pumpi mah pen, i it mahmah i lawm ngaihpa, i it mahmah i lawm ngaihnu in ah bangbangin hong offer zongin ah, i zi lo tawh, i pasal lo tawh ang kikawm ding pen Pasian kammal Lai Siangtho in ah phal lo hi vaw. Phal lo hi ve. Phal lo hi. Tua ahih manin tuhun ciangin ah leitung view, leitung ngaihsutna panin lehang lampi tuamtuam om den a, i gen mah bang, bangbangin ah na kiten theih nadingun ah, pumkhat na suah theih nading leitung lampi tuamtuam zang tawn mah in ah nupa suak thei kha ding hi teh. A nungsang ah kisik kik in ah, ta bangbang nei mah khat nei kha ding hi teh. Ahi zongin Jesu na neih khit tak ciangin ah na pumpi dawimangpa kiphal takin ah zangsak na hih manin ah, tua i thaman leitungah thuak ding hi teh. Lauhuai mahmah hi. Tua ahih manin a beisa in ah tua dan na hih khak leh a hun lap in ah kisik kik in Pasian kiangah na mawhna pulak in. Te naute, tua ahih manin thuciam thak i gen gupkhiatna i cih in ah mawhna kisikna, mawh maisakna, tua panin ah pumpi siangthona, lungsim pumpi siangthona. Zu le sa le teep le muamte pen thupi kei, neu cihna hi kei, tuate pen maina hi lai a taktak pen. Tua sangah a lipkhap huai zaw, a kihhuai zaw, a lauhuai zaw pen mi gensiatna, mi langpanna, phunphunna cih khawng, i pumpi thangtatna cih khawng kihhuai mahmah hi Pasian ading, Pasian mai-ah. Tua ahih manin ah sanctification, siangthona, Jesu in ah tua gah a gahkhia dingin ah pumpi ki-ukzawhna a ci Kha Siangtho gah nam kua a gah dingin ah Topa in hong deih hi. A tawpna glorification, minthanna. Ute naute, tuni in ah Pasian pen i mai-ah muh theih lian ding om lo ahi ve. Pasian pen kha hi ven. Lawn theih om lo. Ahi hang hong lawn lam kithei, ki-feel thei hi. Mit a muh theih om lo, lawn theih om lo, mi mah ki-en kha zel ahi ve. Mi mah ki-en kha. Tua man tuni in ah nang tungtawn in ah Pasian lim le mel mi bangzah in a sun. Nang hong et tak ciangin ah mi bangzah in Jesu mu. Nang gamtatna, nang kampauna, nang luhekna, nang nasepna tungtawn in ah mi bangzah in Jesu mu. I pawlpi thubulphuh Matthai lian 28, a neu 19. Note pai un la mi khempeuh bangci a, keima nungzui mi na suaksak un ci ahi ve. Tua pen thu um mi khempeuhte i mawhpuak hi. Jesu nungzui mi suahsak theih nang pen mi in eite hong en hi, hong en ahi ve. Mi in i kampau hong en, mi in i nuntakna, i khut i khe, i luzang pan i khe tul dong mi in hong en ahi hi. Tua man tuni in ah na lungduaina, nidang in ah a lungduai den maw? Nidang in ah a heh bakbak na hih leh tun na heh bakbak lai leh a manlang takin kisik in. Bang hang hiam cih leh Jesu nungzuite heh bakbak cih bang, heh kinken den kei, lungtom den kei cih pen Jesu zia hi lo ahi ve. Lungtom ngei nawn kei ni cihna hi kei in ah. Nidang a le tua kilamdang lo cih pen kisikna, kikhelna om lo cihna hi. Nidang a ut bangbang a gamta in ah tun zong taci veve lai. Nidang in ah mi mawhna bekbek gengen in ah tun zong mi gensia thapai den kei cih pen kisikna om lo, kikhelna om lo cihna hi mawk hi. Nidang in ah numei pasal vai gen den thapai in ah tun zong numei pasal vai bek gengen ci khong. Nidang in ah thanghuaina kammal hoih lo bekbek, kam nin bekbek pau in tun zong tua dan mah zong awlmawh lo a paupau cih pen. Nidang in ah mi dongkholsak den nai le tun zong mi tawh kipawl thei zaw deuh bek na hih kei leh cih khong ah zong in ah gen ding tam mahmah in cin. Tua i kilamdan tak ciangin ah na zi in pen bang ci, aw ka pasal pen piangthak a cihte hite hi mai. Nidang in ah a heh masak pen, nidang in ah hong beng den, hong sui den, heh le a kitom den pa pen tun pen a heh thei ding mahmah bang nawn lo in ah hong kamkhum ngei ngei in ah nidang bang nawn lo a zi a ta hong it bawl in ah nidang bang nawn lo a zi a ta hong telsiam mahmah i ta in ah, aw ka pasal pen piangthak tak ei, Jesu lim le mel sun hi, Jesu nungzui taktak hi ei, ci-a na zi in hong cih theih ding. Nang hong et tak ciangin na zi in hong muh theih ding. Tua kisam mai. Tua mah bangin ah zi in zong pasal pen, sorry. Tua dan mah zi in zong pasal pen muh tak ciang, aw, nidang in ah ka zi pen kam khat ci leng kam sawm bangah hong nial hi den hi napi in ah tun pen hong zahtak bawl, hong pahtawi, mi lakah vang hong pia, ka thu hong mang ngiat. Tua ahih man ka zi pen kikhel mahmah mawk ei, Jesu nei taktak ei, hong cih theih hun pen bang hiam cih leh, nang nuntakna tungtawn a Jesu lim le mel kilang. Pasian minthang, glorification. Pasian minthang ahi ve. Na nuntakna kikhel a men Pasian minthang. Na nuntakna kikhel kei leh Pasian min dai. Tua hi ziau. Tua ahih manin hih a neu 6na, 7, 8na khawng en lehang, a beisa kum 3 sung teng en ahi ve. A beisa kum 3 sung teng en leh gah peuhmah lo. Gah lo ahih ciangin lo neipa pai in ah phuk nuam lo ta hi ahi ve. Phuk nuam lo ta. Ahi hang na khawl phot uh, kum 1 ngak lai ni ci. Tua ahih man tuni in ah a beisa in ah piangthak nai lo, Jesu nei nai lo na hih leh, te naute, tuni in ah na mawhna kisik in. Justification, mawhmaisakna, diktanna na ngah ding hi. Piangthak khin na hih leh na nuntakna, na pumpi na ngah hi nawn lo hi. Nidanga na gamtatna, na siatna khempeuh kisik in ah Jesu siangthona tawh ki-uksak in. Kha Siangtho lungsim, Kha Siangtho ki-uksak in. Na lungsim, na pumpi a siangtho dingin ah Jesu in hong deih hi. Glorification. Vantung gam i tun bek tak ciangin a minthang pan ding hi lo hiam? Hih leitung mahmah zong nang i kampauna, nang i nasepna, nang i makaihna, nang i nungzuihna, nang i innkuan sungah na zi hong muhna, na pasal i hong muhna, na tate hong muhna, u le naute hong muhna, pawlpi sungah u lawm le gualte hong muhna, nang gamtatna tungtawnin ah Pasian in ama min a thang dingin ah hong deih hi. Matthai lian 28 neu 20 nen le cun lungdamna thu gen ding pha lo ahi ve. Matthai lian 28 a neu 20 ah, note pai unla mi khempeuh keima nungzui mi na suaksak un ci. Lungdamna thu gen ding hi lo hi tua pen. Nungzui mi suaksak ding. Jesu lim le mel sunsak ding. Ei nuntakna tungtawna Pasian minthangsak ding. Tua dingin ah Jesu in hong sawl ahi hi. I vekpi dingto ni in ah, i tawpna dingin ah, te naute lai hong sa nawn kei ni in ah. Tuni in ah Thuciam Thak, New Testament i gen gupkhiatna i ci in ah, i kha gupkhiatna ngah nading bek hi lo hi. Leitungah i nuntak sung i pumpi i lungsim siangtho ding hong deih hi. I siangtho nadingin ah i kisik kul hi. I kisik a hileh Jesu i a sepsa tuni-in ah lungsim pumpi sianthona tawh ama nungzui mi i suah ding Jesu in hong deih hi. A tawpna glorification, nang nuntakna, kei nuntakna tungtawnin ah Pasian a minthang ding deih hi. Vantung a mi tun pekpek ciang hi lo. Tu mahmah in leitungah mite in ah Khristiante cih pen hih bang hi ta. Mite in ah ZCC Columbus pawlpi mite pen hih dan hi ta. Hong cih tak ciang Pasian a minthang ahi ve. Pasian a minthang cihna. Pasian a minthang cihna hi. ZCC Columbus pawlpi mite thong sung khawng kimu mawk leng Pasian min dai ding hi. 911 khawng inn khawngah hong phe leplep mawk leh dammawh khawng hi leh tu tawm khat Pasian min dai ding ahi ve. Nupa khawng gal le sa lai sam lo a mah tawh kibeng vivet, kisui vivet cihte pawl ahi zongin ah, ahih kei leh kigensia den cihte pawl. Pasian in maw, i neu muh penpen pa, i neu muh penpen nu nangawn, a hai a mawl bangmah thei lo a i ngaihsutte nangawn Pasian in ama lim le mel sun a bawl hi. Jesu in a sisan tawh lei hi. Tua danga bawl ding Pasian hong phal lo hi. Te naute, tunin kei a kipan Thuciam Thak i gen hotkhiatna in ah justification, mawhmaisakna, diktatna, sanctification, lungsim pumpi sianthona, glorification, Pasian minthan nadingin ah nang le kei Jesu in singlamteh tungah mawh nei lopi mi mawh tangin ah a hong gumkhia ahi hi. Topa in thakin thupha hong pia hen. Thungen ni. Nuam ung Topa, tuni biakpiakna kipat laizang tawp dong nuamtak nong zawhpih ka lung uh dam hi. Minthanna, vangliatna, ukzawhna khempeuh na ngai ta hen. Ka Topa Jesu leitung pai lai-in ah a hong sep gupkhiatna in ah ka kha uh gupngah nading bek hi loin, leitungah ka nuntak sungin ah Topa Jesu hong leisa ka pumpi mahmah uh zong siangtho in, Jesu lim le mel sunin, Kha Siangtho gahte gah in, Pa Pasian, mite in ah kote hong muh tak ciang, zi in pasal a muh ciang, pasal in zi a muh ciang, tate in nu le pa a muh ciang, nu le pa in tate a muh ciang, nasepna ah, sangkahna ah, inn omna ah, pawlpi sungah, vaksuk vaktohna ah, zi paina ah, khualzin gamvakna ah, kimawlna ah, midangte tawh ka kiho uh ciangin ah, ka kamte uh khumin, ka gamtatte uh etlawmin, lungdawina, itna, hehpihna, kiniamkhiatnate Jesu lim le mel sun zo in ah, Pasian, vanglian Pasian, nangma min a thangsak zote ka suah theih nadingin ah, tu mahmah in ah, na biakbuk siangtho hong zuante hi zongin, online pan kikhawmte hi zongin ah, mimal khat ciat lungsim hong lawng ta in. Ci le sa in ka kizawh lohte uh Kha Siangtho in hong zawhpih ta in. Ka hihna khempeuh ah nangma minthanna hi ta hen. Thumgawm Pasian ahi i Pa Pasian hehpihna, a Tapa Jesu Khazih gupkhiatna thupha le Kha Siangtho ompihna thupha in eite khempeuh tungah tu le tawntung hong om den den ta hen. Amen.